Sob manu ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji laga video to bishi important ase. Apni khan para sabi, apni khan para ena request kuri thaka nishina, apni khan nimite koina etu video to moi bunai di ase. Etu para apni khan etu video to skip nokuri na sai dibi. Sabi, manu khan para QR code bunai kena, nohole ba apni khan la GPay para, Paytm para, gotai moina poisa to apni ka permission loi kena katibo laga automatic payment bunai kena ase koile to apni khan etu kina cancel kuribo, nohole ba apni khan etu bunai kena ase na nai kina check kuribo. Etu aji moi apni khan ke sob dekhai dibo, etu para apni khan etu video to skip nokuri na sai dibi. Aro etu to para tak apni khan sob manu ke share kuri dibi. Eke apni khan Paytm use kuri ase koile to apni khan automatic payment bunai kena ase na nai? Aro bunai kena gotai moina apni la permission naloi kena poisa kati ase koile to etu kina check kuri na kina cancel kura moi apni khan ke dekhai dibo, ahibi. Etu Paytm te automatic payment cancel kurile to moi khan etu Paytm te jabo lagibo. Etu tapabi. Ena tapa piche te apni khan ke etu upor te apni khan la naam ekta dikhai dibo. Etia moi la naam dikhai kena ase, etu ke TK. To etu ke tapabi. Ena tapa piche olop ena niche te ahibi. Ahi kena apni khan para etu dikhi ase na, automatic payment. Etu tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan kote jabo lage koile to etu jabo lagibo. Etu dikhi ase na? Etu tapabi. Ena tapa time te sabi, moi para ekta automatic payment bunai kena ase. Etu dikhi ase na? To etu automatic payment moi para bunai kena thaka to ketia etu poisa katibole time pongchibo, moi ke permission loi kena etu poisa to kati jabole ase. Etu karne etu cancel kuribole moi khan kot jabo lage koile to apni khan etu dikhi ase na, cancel automatic payment, etu jabo lagibo. Etu tapabi. Ena tapa piche te takhan para apni khan ke ena ekta reason mangibo. To apni khan ki reason dibo lage koile to, etu di dibi. Not satisfied with the service na, etu tapai dibi. Ena tapai dia piche te etu tapai dibi. Aro ena tapa piche te etu niche ke cancel automatic payment dikhi ase na, etu tapai dibi. Aro etu piche aro bi cancel automatic payment aro bi tapai dibi. Etia cancel hoise. Etu nishina apni khan para Paytm para cancel kuribo paribo. Etia Paytm laga hoise, to etia ahibi GPay la dikhai dibo. To apni khan GPay para etu cancel kuribole kot jabo lage koile to GPay te jabo lagibo. Etu GPay ke tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan ke upor te ena ekta apni khan la profile dikhai dibo. Apni khan etu te bi jabo pare, aro niche te bi apni khan la profile to dikhi ase, you koi kena. Etu ke bi jabo paribo apni khan. Hoile bi etia karne moi khan etu upor laga profile te jabo. Etu ke jai kena etu ke tapai dibi, ena tapa piche olop niche te ahibi. Ena aha time te apni khan etu ke dikhi ase na, auto pay. Etu tapabi. Ena tapa piche te apni khan etu ke dikhi ase na, up to 499. Moi etu laga automatic payment tu bunai kena ase. To moi para etu cancel kura nai koile to ketia ek mahina complete hobo, takhan para anytime moi laga permission loi kena 499 to kati lobole ase. Etu para etu kina cancel kuro koile to apni khan etu dikhi ase na, etu arrow mark, etu ke tapabi. Ena tapa piche ke apni khan olop niche te ahibi. Ena upor te nohoi kena ena olop niche te ahina ena rakhi dibi. Ena rakha time te apni khan ke etu ke dikhi ase na, cancel auto pay. Etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan etu ke dikhi ase na, yes, cancel auto pay. Etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan ki kuribo lage koile, etu te apni khan laga UPI laga pin dhali dibi. Apni khan GPay ke bunai kena thaka to. Okay ke tapai dibi. Etia cancel hoise, auto pay cancel. Dikhi na etia message bi ahi jaise, apni khan dikhi ase etu te. Etu nishina apni khan para GPay para bi cancel kuribole paribo. Aji laga video to eman tak hi ase, apni khan etu nishina information khan pai thakibole mon ase, aro hosa hosa la kahani khan huni thakibole mon ase koile to, apni khan Facebook te sai ase koile follow kuri dibi, aro YouTube te sai ase koile to subscribe kurina moi ke bi modot kuri dibi.